Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi nthawi yanu yoti mulankhule zimene presidenti okutumani kanyimbo kabwana sakatali jeno zikomo kwambiri. Shikama tele tele tele, shikama tele tele tele, faso. Shikama tele tele tele, shikama tele tele tele, faso. Musa na kale basi aliyese Tanja Mwamba Waira constituency Tanja Mwamba kwacha Jamwe ananeza kuti lelo kongeresi yukuonetsana Emu tembe nukile sogi nayo Wanga na moti ba lelo kongeresi yukuonetsana Jamwe nukani basa mini muli kutsogolo awa pakada imagari Skefa usajoke pamenepo lelo zida zikumakala ngati kuti ya DPP afuna lowerero ofunika abusanja apita akasanjike manja mena kuti tiziwanda nonse na DPP titani pamenepo Chabwino tsiku la lero ndi tsiku lalikulu kwambiri choyamba chimene mudziwe nchonena kuti president wathu andipatsa mawu amenewo andipatsa nthawi ya 11 o'clock mamawa ndifuna ndikuwuzeni dangati makonda achakwera ndinakatokuza kuti alimi makonda achakwera lero mulimi akulira ndete mulimi lero akutani kodi wafika poyena kuti mapipi sakutani kodi sakuta tsono wakolola mwezi watha njala yalowa kale mwezi uno okutobala sanatani sakufika Foja sakukudwa udakongola federeza yokuduka mkule wina akwezaso ziyenda pamenepo yenda ike mapempero alimete ndangati muli alimi apa endo sefe tikane mapempero tikoti Malawi yonse tikane machani kodi ambuye atithandize koma uthenga ndipatsaja kwera ndi wa straight achakwera choyamba chimene afuna upanga ndi kuthokoza anthu akubwayira muda vota mavoti nkutha Precious Kabambe nkulengezedwa kuti wina wena nkupondereza mukapita uko mkamfuso wa DPP basuka mtima utati Precious anatani mkamfuso wa UDM utati Precious anatani anawe Dada pondereza zina nkubwera koma nthawi yakwana mulungu anena kuti cha Precious tichikecha ndani kodi cha Precious chakwera choyamba akuthokozani akuti zikomo kwambiri anthu akubwayira mulungu adzikudalitsani pano pali mafumu pano akuti mulungu adzikudalitsani kodi adzikudalitsani chachiwiri achakwera akuti ndithokoze kwa Honorable Jesse Kabwira wacha anali ndi kuthekera konse koyima kubwayira munthu wa maphunziro ake wotsuka wopanda mantha alipanga mpwedese Jesse amati kummanga lero mawakalo wasokuti zina zodi wafusa kubawo mathawa koma Jesse osatani kodi osathawa tika akangomva kuti wakongeresi wamangidwa Jesse amachoka ku nyumba kwake amakafusira komweko kuti walakwa chani wakongeresiyo chifukwa chakuti lero safuna usiyana ndi kongeresi ndiye lero akabwira ponena kuti tikayima anthu awiri tigawa 40 ine ndimulole mnyamata Precious apitirire alime Precious kodi kumeneko nkupusa kapena kudzichepetsa ndiye tikamati president andituma ine kuti ndiwathokoze sikuti
president osawa idana katukuza koma kupangira kwa wena amene mmachalira mabodza kupangira kwa wena amene mmachalira chani kodi mabodza inenga anena tsiku la kamuzu day Kongresi imaoneka ngati usepana koma tsiku limodzi ikagwira kuti tipanga ichi Kongresi imapanga chinthu kodi chimenecho. Honorable Jesse ine ndamba kale ndali ndili ndi zaka 17 pamene ndamba ine ndali ndaonako anthu amene siwotchuka ndalezo satha koma amakakamira zasiyana. Inuyo munakakhala kuti mufuna kukakamira zokuyeneretsani kukakamiranso muli nazo. Ndinu otchuka, ndinu munthu odzichepetsa, ndinu munthu opezeka kwa anthu koma mwadutsa zonsezo mwayang'ana chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye lero ine ngati mlembi wamkulu ndatenga uthenga wochokera kwa achakwera okuthokozani pamaso kwa inu amene muli ndi nthawi yolembalemba yotobwanya mutobwanye kuti Malawi Congress Party President Honorable Jesse Dr. Jesse Kabwira izizi ndendale zimene zimatani kodi zimafunika. Mulungu alemekezeke. Andizachitika zizosangalatsa achiteka ena mada achiteka achotsa mtima ndabwera kuno chiteka fulumira. Kuyambira lero zamilandu zonse zatha achiteka ndi constituency chairman wa Tunthu wa Mugwayira constituency. Palibenso zodwina tina achiteka mwakuti adayimitsidwa zimene chazatani kodi zatha. Kuyambira lero tuyenda limodzi ngati ana banja likali kodi limodzi. Kongresi chipani cha moyo chipani cha moyo Kongresi chipani cha moyo chipani cha moyo ndikuwuzeni mu democracy timati intraparty democracy mumakhala kusiyana ndi kusepana majani kodi maganizo koma mukafika poti mamanga chimodzi nkuunikirana kuti koma ichi chimene chingathandize nonsenu mmayenera kukhulukirana. Ndifuna ndipemphe wina aliyense amene amadzitcha kuti wa Malawi Congress Party Kugwayira constituency alemekeze achiteka ngati constituency chairman. Wacha ndifunanso ndipemphe alipo ena kantima sikana kutilebe zokangalekangana zizimasangalatsa ndiye ndileme kuti nthawi imene yatani kodi yatha. Sinufunanso ndimve kuti munthu akukangana akuchotsana pa udindo iwe ndi akuchotsa sudali wakuti ine ndasankha wakuti zimenezo zitani kodi zitheretu. Kono ndanena ndine secretary general ndiye ndikunena kuti wina aliyense agwire ntchito moyanjana. Precious Kabambe ngati unali ndi wena amene omati ausunga agwire nawo ntchito zimenezo lero zatani kodi zatha. Ndiye amapezeka ena amene amayenda ndi Precious amati ife sililolayi amene achatinyoza kwambiri penati ife sililolayi akati ena abwera akapeza tu wakanizo chita nawo misonkhano wakaniza zochita zimenezo zisalani kodi zisachitike. Wina wake samadziwa kuti chimwembo amakhala ndi intelligence. The intelligence ndalumiza ku DPP. Ndiye amapemphera DPP tufunditsitsa DPP ayimike Kabambe komanso Jesse Kabwira ataniso akangoyima tonse ife ndinani ife tiwi dzulo ndikuzana atsekula mimba kutsekula mimba kwenikweni. Dzulo atsekula mimba sana mpetsi ine usiku 11 o'clock ndayandira phone sindinena koma Precious ndagumba akudziwa. Family ndi Precious by 11 o'clock usiku tu ndiye akundiuza wina hayi matirakwira kwambiri ndakulakwira ndizani matirakwira kwambiri ine munakapanga zimene anthu akufuna ena akufuna Kabwira ena akufuna Precious awasewa nakayima ufulu wawo. Nakumbukira nyimbo ya Eli Njuja mati yabaya yabaya. Wacha chipani cha Malawi Congress Party kuyambira ku national executive ku region ku district zokangana zithe tizenda chani kodi limodzi. Tikaenda limodzi zinthu zikhala bwino.
Sikuti ndikamati tiyende limodzi ndikuti aliyense chikumsangalatsa kwathunthu chochitikacho ayi. Zimatheka ndithu kuti chochitikacho sichikukutani iweyo, sichikusangalatsa. Koma mtima odzichepetsa ndi mtima olunga, mtima ofuna kuti chipani chili patsogolo, ndi mtima umene utipangitse kuti 2030 tibwererenso chani kodi. Ndifuna ndikulemekezeni mafumu, ndikuthokozeni. Ife sitingachite ndale opanda inu. Mafumu madionetsa chikondi. Chakwera ucha amakubwezerani malipiro amafunitsitsa mtalemekezeka. Koma zavuta koma msadandaule masiku amathera kuchani kodi. Dzuwa limanyenga mdima umatani kodi umasaka. Nthawi imatamanga. Nthawi imatani kodi imatamanga. Pano mwezi wa namba 8 uno. Mwinanso wa namba 9. Enawo zoda kulamula sakukhulupirira mpaka na lero. Akumata akatsuka mama nkutiyang'ana tulamuliradi ife. Msadandaule pompano dzuwa lirani kodi lipendeka. Chifukwa nyengo zake za Mulungu. Buku la Deuteronomy Muhammad munthawi yake ya Mulungu nyengo sizima zimachitika. In all times seasons do exist. Nyengo ino ndiyo wawa kukongeresi. Nyengo yowawitsa kwa alimi. Nyengo yowawitsa kwa munthu amene amapita kumunda. Nyengo yowawitsa kwa venda. Nyengo yowawitsa kwa Malawi koma asadandaule seasons do come and seasons do go. Nyengo iliyonse imabwera ndipo imadani nyengoyo imawa. Ndipo pamene nyengo ikubwera zowa zimakhalapo. Ndine ndimafuna ndikuwuzeni mawawa anthu akubwayira. Ndisana wadzutse onabokabwira kuti atipatse moyo. Ndimafuna ndikuwuzeni mawawa anthu akubwayira. Mawu anga ndionena kuti tiyende limodzi mwa unyinji khomo ndi khomo. Kampeni yake sivutanso ayi. Fo amene mwagogoderawo foja wawo makolawo sana tani kodi sana kulidwe. Tilangolusa mboma kufana t-shirt ya kongeresa anthu amanyoza matukwani. Lero omwewo ndamene akupachika mbendera zachani kodi za kongeresa. Seasons to come and seasons to what God to go. This is a painful season for Malawi Congress Party, but time shall tell. Adaimba kale ochuka amati time will tell. Ndipo time katafika atazasindikira kuti awawa ankakonda adalimi awo. Anthu awa ankafuna zabwino alimi. Anthu awa zofuna zawo zidalizo kuti wina aliyense atigwira ntchito. The precious tabwera. Lero precious tikukuyimitsa pagulu. Ndifuna nene mawa. Sikuti wapambana kuposa munthu aliyense. Ayi, chifukwa mtima umene tiufuna ife ndi mtima wodzichepetsa. Alipo wena amene amakhala kutsogolo mmatupikira nawo ntchito. Ngati ali pano mumvere uthengawo. Mupindula chani kulimbana ndi munthu wa kongresi nzanu? Mupindula chani kuyambana ndi wa kongresi nzanu? Mukadzifufuza mdani wanu si wa kongresi yo ayi. Ndi alipo wena akupita sokwa wina wa independent kufuna kwa vote. Ndifuna ndikupempeni nonse kubwayira. Tamkondani Precious Kabambe mwana wa Mudzi. Adayamba uonetsera chituko 2021. Sada pume from 2021 mpaka na chigwali itikodi. Ale. Je, masango awa ndi anthu amene okhala kubwayira. Tsono awo ayimitsa munthu wakauma. Tsono wakauma ako kuli masankho a MP. Azanga tamvera. Munthu panoba okhala wakauma. Kodi wakauma kuli masankho a MP. Ne mwana wa Mudzi, nena kuti mwana wa Mudzi. Kanena ni mwana wa Mudzi. Tikupatsa voti. Mwana wa Mudzi. Tikuvotera. Chinsinsi chake chachikulu. Inu yamkanyamuka pano. Kampeni. Sikungovala t-shirt nkuyenda munsewa. Kampeni ndikuuza nzanu akavote inunso tukadani. Ukavote. Ngati unewo muna wako auze madala lero. Musanaje pala tieni mkatani kwa kavote. Nifo kongeresi. Hii mataku mavina kumasakalala kumachiko sakata osakavote. Kuunjika na meda unjika na pana. Kuvina mbendera uimika. Sikulovota uchomba. Nedu unena kuti kampeni kale opweka. Aliyense akatuluke mmakwao apite akatani kodi akavote. Ovota wake Precious ndani kodi Kabambe mwana wa Mudzi. Mwana wa Mudzi. Ine ndadabwa kuti Precious sunayambe ntchito koma lero Precious lero pano
akubweretsa ambulance ya nyuwani ya muyiona musanachoke pano koma ngati simuyiona pano pokafika kwa chisabo mkaina na ambulance kaipeza tunena pano akuiveka chikwangwani kuti mwana wa munthu Precious Kabambe, mwana wa munthu Precious Kabambe. Sana nabwera kubwemba nafika pakati mwa kubwemba tima preach ana mangandani Precious kupita preach ana mangandani Precious kupita pa preach ana mangandani Precious lecho ansaka manga msongano akuru uyu anamba chintu kukolilongo yose pumba makabalilongo yose ina nile pumba ado wa east ina ningapita kudoa west wali ne kudoa west kulichiko ndinga lose uyu anamanga chintu kuko lilongo yose ina malondo ofurutana mene ho hai akuti mkafurira Kabambe tefela hadi mkafurira Kabambe nekutazika tuta CTF ndi ndalama za misonko ya Malawi. Misonko icha kungwanjula icha drama zake ndi jani kodi CTF. Taimani maimpi nose muli hapo taimani. Mawa na maimpi yao. Maimpi hawa akonseka kumulandira Precious. Pamela kumulandira Precious. Ngatidi muvele mawangao. Ngatidi. Ndadisa? Kanena ni ngatidi. Zilizoona. Chifua efedi ukube uli zodani. Kama ndineneme ngatidi zilizodani. Kuli 5 billion. Ngati kuli 5 billion. Ndiye kuli uyu konsesa wake kupita ba. Uwe kupita ba. Ngatidi zilizodani. Sikuda kanena kuda. Iwe wanu nukunchisi. Ndiwe otuta 5 billion sidani. Budget lidadu titadose. Tipo dose fedidao nadi kuti malembo alembedwa adi kuti 5 billion. Koma April wadutsa, May wata, June ndiudamuta. Koma sidina ziwande koma sibwera. Sinani ndamaso sibwera. Chifua pungu akagwirizana akamanga chimodzi ndilamulo. Sayanga naso kuti nkotutsa olamula akangoti CTF ibwere imadani CTF. Tendu funanena kuti Precious uyu ali apai. Asa kuna mise nukafurela Precious wachi nsabu sikubwela chitu kuko ngo auponda ngo audani kwa di chifua kudowa isi kumeneni machokera hii kwa leader of opposition Konse wakumba Teusi Kumba Moses Shagana Chazia Juliana Tabulanyina uyuloya watu wa makodo komanso mwana wabereka nyamai tosefe tikapezeka kuti talandira chitukuko chifani misonko yanu icha akuyidula misonko icha akadula amayika pachani kodi menecha sindalama za munthu koma ndalama zanu zimene amakudulani leo uyu mwana uyu akapitiriza chitukuko mafumu auzeni wanthu kuti ilombotsa la mkunkhuniza chipepema wawa ndisana pepe na Bojese ndimaliza kumapeto akatona Bojese ndisampatsa Precious ndipepema wawa musapange ndale zotukwana mutu musapange ndale zotani kodi zotukwana musatukwane chifani matitimu yowina sitani kodi sibona musanyoze musakende musamenye muntu telenga linuyo mumapya mtima wala wina atakuzulani mbendera kokadandaula kukakhale ku polisi osatiwa wazula mbendera kenako ndeu yayambika olokulakwira komasunga bata ndichani weyo ndimtende zikola tuli zomakankhana zinthu zifunayi tipange ndale za demokrasi ufulu wa wina aliyense kuchipani chimene akuchifuna kandi pansi ma MP koma mutanenera kuti ndifuna ndi athokoze Honorable Kabwira pa ntchito imene apanga chisankho chimene apanga kuti ine ndinakatha kuima koma ndifuna ndithandize Precious Kabambe chifukwa Precious iyo ngwakongeresi ndeba kuti ine ngwakongeresi ndifuna ndipange chitsango chimenechi Honorable Kabwira ndikupatseni nanunso mushaweko pang'ono mulowe mbala zikomo kwambiri Wadisucha mukabira katabela Kabwira mtancho wanangalelo manji segelela segelela
Mwenulira bwana, mwenulira Kamana kula bulldozer hata mpakale zimafuta kupatie sisi. Manja mwamba kwacha! Kwacha! Dr. Jagwera. Sindibidilize fwa cha ntawi ndipempe unaboka bambi mtaimapo. Tamani Bwaira tiziyanka kuti mashine wakatera DPP. Bwaira! Mashine wakatera DPP. Bwaira! Mashine wakatera DPP. Watu ambiri mina situ kudziwa ndisana yambe jambe mkulemegeza unabo wao leader of opposition SG ma MP muri pano national executive region mpaka musi koma mosa iwala anthu akuyeria anthu akuma area amene muri ku district ku region emu Indiana tikupatseni ulemu titokoze so constituency muri pano ndifuna ndiyambe kuti sinditalikitsa nkhani pamene akudziwa kariya ya ine bakabwera potana ndi DPP ndesi ndisewera amene atawo kuli kose ngakale ndapeseka kuti mwina ndi Islamu kosa kudya nkhumba nanga ndikuli kuthana nawo mundimvetsetse chimene ndakana ine tsiku limene ndidzalowe m'manda ndisadzakhale munthu amene amayankhulira chipani koma anachithandiza kuti chisokonekere. Sindikufuna kuti tsiku limene ndidzalowe m'manda ine wina adzati tidakatenga Bwaira koma adasokoneza ndi woyankhulira chipani. Mipandoyi tikapatsidwa monga ine napatsidwa mpando wa publicity secretary anu ake ndi awawo ndi anu ake mpando umenewu ndeti tiwonetsetsa kuti mipandoyi siti kuyigwiritsa ntchito for personal dreams. Si zimene tinasankhidwira ya tonse timakhala ndi zimene tikufuna koma ngati wayima pa chipani upange chilichonse kuti chipani chimenecho chithe kuwina. Ndeine ndi Precious we know each other kutokera mbuyo chimene ndimafuna mudziwe kwa Jessica Bwira chachikulu ndi chipani sine chimene ndimadzuka mawa 24/7 kugwira ntchito ndi ya chipani and apa ndimadziwa kuti pakukangana kwa anthu awa DPP idutsa moyera. Lero a DPP mudziwe ichi Malai Congress Party tose ndi Jagwera tose ndi anthu atambala moti pano tiyenda limodzi kuti ku constituency ya Bwaira Kamala Kabuge mutenge mpando bwanji anu wake mpando ndi samalani chipani onetsetsani kuti mugenda bwino okati votera ndamenewa lero wina akabwera komafuna kusokoneza aona mene titakatire momo tosefe yana tambala tosiyana mene timaganizira koma bakabwera kuti atipatsa penalty tisatentawi kuti amenya ndani tiyeni timenye penalty tikati tadutsitsa ndichakwera amene akupita close tikamati 2030 tilowapo kuyambira pa Bwaira penkani yake deide sindifuna kutherani nthawi pempho langa anthu amavotera akhalidwe tiyeni tikhale akhalidwe labwino tikhale anthu olemekeza tikhale anthu amene akunyengerera voti tikalowe mafumu uku ali mavuto makamaka magazi ndetiyeni tikavote bwino kuti Precious akachogulitsa ntchito chikongole cha Congress kuti apulumutse zifuna zonse zabwino zikomo kwambiri. Machini akabwira takunyalira zikomo kwambiri dangani mwanyalira akabwira Stefano nacho nakaye bado wakuyendi mfiti
Eriwa bala mula iwe Mama jisabo mulima bano Sino bonani Eriwa bala mula iwe maplani kuvanga maplani Kabwira atapeza makuti Kabambe atapeza makuti lero wala ndikuda kungozukulira nyumba sakumvetsa mitsonyo mutsonya simunadani kodi simunani ndio fulani mpatse Precious akata Precious fulani kuonetseni ma MP amene akonsekera kuti amulandire Precious parliament koma Precious tapeleka moni madzulo ano ziko Wacha Dr. Chakwera Dr. Chakwera olemekezeka ali apa wananena kuti akati ndi Dr. Chakwera tikutaniso ndimafuna ndipereke ulemu bwana Secretary General madzulo ano mulandire ulemu tili ndi a Director of Women Honorable Sendeza Nanuso mulandire ulemu olemekezeka Kabwira mulandire ulemu madzulo ano Agumba amene ndimu okoza misonkhano Nanuso mulandire ulemu mwachidule tili nawo anzathu ochokera ku region amama akonda kuonani kuma district muliponso aphungu anzathu amene munatsogola pa ulendowu Nanuso mulandire ulemu wotilemekeza kukwera mnyumba omaliza wina aliyense amene muli pano ineyo ndiothokoza komanso onyadira sindofuna ndilankhule zambiri chifukwa chonena kuti zambiri zalankhulidwa ndimafuna kunena motsindika kuyambira pamene Kabwira ayankhula a Secretary General ayankhula olemekezeka achilondola kukadakhala ku chipatala ndifuna ndiyambire apo nthawi imene ife tinali mkati ndi kuti wana ali guardian fa makhala pakhomo nkumafunsa ngatimo koma muli bwinobwino ayi olemekezeka muno muli bwino ndithu ndimafuna ndithokoze mapadera moyimirira chipani chonse cha MCP ife timajanyama mkatimu zizikuluma koma timamva kuti abale kunjaku ali moyo ndipo munandithandiza munakhala nane limodzi chimene ndikufuna kuonetsetsa kwa inu abale anga kuti tipambane chisankhochi ndi chifukwa cha mavuto amene ine ndi mafumu aluku atikumana nawo mudera muno sitingabwereze kwathu kumatiraka achimanga akuluakulu muli apa adapita adasowa kansala ndi anzake kumene adapita nawo ife sitikutani sitikutiwa kuli zochitika m'mudzimu zimene tikhale tikulakatula chimodzi amangobwera ayi awo akazi auje kuyambira lero nda blokolida pamene blokolida timachita chosankha zimenezo akudziwa koma panopa sitiulula mayeso kwatsala masiku 20 tufuna tifike pakanthawi konena kuti tikachinena chinthu chasakozi chimanga cha anthu alandira koma tidzalankhule kutatsala 3 days akabwereka pena pake koma chimanga mulandira ndithu ngati mayina anakulembana kwanzanga amene tikugwirira ntchito ku chipanichi ifeyo timangonyamula ndi ndodo yopatsirana ena abwera ine ndatenga ndodo ichokera kwa George Zulu winanso adzabwera pamutu pangapa kumapitiliza ndiye nthawi zina zimadetsa nkhawa kuti awawa kupsya mtimawo zoyambana mchipani zomwe zikapena za kunyumba tibwereze nkunena kuti tiyeni tigwire ntchitoyi limodzi kwa anthu amene mumayambitsa maudani nthawi zina mmanamizira dzana ndimacheza ndi amayena ku nyumba kwawo ndadziti ine ndina vuto ngakhale ndinachoka koma ndiona ngati pena pake ndiyena sitinayankhulane bwino ndimafuna ndipemphe tiyeni tikhalireni bwino limodzi osati masiku 24 atsala okhawa komanso ngakhale kupita kutsogoloko chifukwa atu onsewa ulaphungu akhala apa kwawo ukapita chituko osalemba ndiwowa ali ndi anthu kumene kuja amene amathandiza kugwira ntchito lero mukakhala odanzanu kapena oyipa pamapeto ntchito yonseyo anthu amada amene watsogolayo ngati phungu chonde tikhalirane bwino kuti ntchito iyi tiyende mosatani kodi mosavuta kwa akuluakulu achipani amene mwabwera pano
anthu amene abwera apawa anangoenda pa ulendo ofuna kutiperekeza kuti tikapereke mapepa pozindikira maupo amene analipo ife naona kuti anzathu atikozekera kuti pachitike zosakhala bwino mmene manena kuti 8:45 ine pepa langa ndinali nditafika nalo kubwaira kuja alilandira alisaina ndekuti kalata imeneyo tanani tapereka tatanazo chifukwa chopewa amati akakumana pena pake taponyere utsi kuti asakwanitse kupereka chani kodi mapepa lawo ndefanena kuti ife titsogola mmene kumacha kwatichera tili mbwaira muja kalata athu tapereka asaina zinthu zathu zaina kani zatha bwino bwino amene mwabwera apa wina aliyense tidagwirizana pangano anthu amene akuyenda ndiwe ndiosachepera ngati 10 apa tikangopanga times 10 game yathera pati wathu kutakoza ngakhale monitor tunena kuti tenga monitor opanda munthu monitor wina aliyense anthu akhale ake ayeyo apanzeni pake asachepere 40 chifukwa tikaphatikiza mamonitor 150 times 40 ndi 6400 chisangota wina pati pomwepo ndetiyeni ntchito imene nganenene mosa zungulirana tikachoka pano inde tivina tikakafika mudzi muja kuyambira mawa masiku asala 21 opanga kampeni wina aliyense atatanyindilire awiri pa tsiku tikwanitsa 42 chisangota tani pamenepo anzathu akulira uko akubuula chifukwa iwo nkhani amanga mafumu lithandizeni ayikani ukakhala wachipani umapita kwa mfumu kuti ukakhazikitse eliya mudzimu osati mfumu akuthandize kukusakira makona ngati zulemera khazikitsani maeliya mudzimu ngati zingatheke ngati zuvuta kemusiyathera pati kwanzathu amene muyenda mtawuni kumidzi kuno matoilet imalipirachi ndalama zake amalandira ndi shadow zanga uti ndengati alipitsa toilet timusire 5 billion yomwe ya CTF yo idzabweraso tiyende tikamwaze uthenga tiyeni tipite tikauzena aja kuti tangotsala ndi masiku 21 chinthu chimene amaona ngati atibera chija mchathu ndithu chimene chasalitani kodi sakutenga chiyenda ndife tikupita tigwiye mawu amenewa aliyense ngati unathandizira kusocheretsa munthu ukangontenga kudzambwezeretsa pamalo pake tiyendere chani kodi tiyende limodzi tiziphunzira kugawana inu mukafika anzanu ataniso kodi abwereko kuti ulendo uti pambane mwapadera tithokoze ngati chipani wina aliyense amene anabwera mulungu akudalitseni ntchito izi inati yangotani yangoyamba zikomo kwambiri bwana Twabambe mtima malo iwe mapoti tiponya ife mtima malo mapoti tiponya iwe twabambe mtima malo mapoti tiponya ife mtima malo mapoti sikomo sono mena ngwe akulira bambe ku parliament ko tikapuma ko ife ajakani mimi fuda adu mwana chazi tikapuma ife parliament Tiedi mariti tere tipangane kuyambira lero tichite kampeni kampeni yake tikuuza limeti ndani sitianika hii demu sitida iwo achianika ife sitidani koma kuyambira lero wakuneki wakulichon alichono che achaledo ku district mwapepeso anzanu quest tigwire ntchito mabonfree ndakuonani apa tigwire ntchito anyamata ayufi ndakuonani tigwire chani kodi ntchito tiyende wina aliyense tikamfikire osanyosa osatukwana pakana Precious Kabambe alengezedwe kuti watani zamveka tete maimpi manzeni nongoneza kuti nthawi yati koma chaziya tabwera ko amene zikabisikisi tafika kale kotani kovota chifukwa kutseka ndifokolo chiwalili poderopo atani kale zimene zitiyankhula iwe wachenatu kuchenga kosa secretary general tabatse moni ato 2 minutes Wacha! President Ogongela Sindani! President Ogongela Sindani! Nanga MP wabaira ndani! Sindi kumpa! MP wabaira ndani! Siba Magwambiri Olemegeseka, Secretary General, our regional chairman, our leader of opposition, national executive members,
ma members of parliament nonse timatindi tero ndamva kuti pano pali ambulance imene ipangidwa anivero yaku Chisapo. Ndimafuna ndilandire ambulance imeneyi chifukwa inenso ndi mmodzi amene ndimakhalira mu Lilongwe Bwaila constituency. Ndidzipereka 1 million mwezi uliwonse kuti titsira mafuta. Ino amene mukuyendetsa kampeni ya Kabambe mubwerera chinayi mutenge 2 million kuti muzidyera muyambe kampeni. Secretary General ndikukupemphani mundikonzere misonkhano 5 skefa takumphuka kale misonkhano 5 payment umene utanangerati mafumu anakakhala kuti chitukuko amabweretsa ndi a TPP sibweza kukusani kuti muvotere MP wa TPP kuti akabweretse chitukuko. Chitukuko amabweretsa ndi MP amatenga ku CTF ndi thumba la boma. Misonkho imene inu mapereka si thumba la TPP. Choncho sakunamizeni kuti musankhe MP wa TPP kuti abweretse chitukuko. Kumene asankha phungu wa TPP kwa mnaona wabwera chitukuko? Amabweretsa ndi phungu ndi nzeru zake. Inu mpatseni Kabambe kuti abweretse chitukuko kuti 2030 tendeni. Mulungu akudalitseni sikoma kwambiri. Mena mankulawa. Enaja timaba cha 2 minutes. Kamana ngamba kutula 2 million. 1 million. Tenagole tikalebasi. Sigama tele. Chabela skip. You wanna understand Twitter. Arnold Komanso Jonathan, where are you? Chambla Nina, come please. Sinu funa mu yankule ya. Kama nabana mtsokologo. Where is Arnold Jonathan? Afulumira. Dereka nyama ali good. Precious Nabela. Nimafuna Arnold. Ninaona Arnold Komanso haya kubela. The two. Arnold Komanso. Yes, good tabela now. Nyanda Tafulumira. No. That's what you friend on net ya nyamana tabela. One misinku ya ma MP. Tadi fubi doka. Kaluya tabela kuchoko Fulumira. Chagana kimana. O jambula akumbalema numbyogo. Iyo pressure sotonika, yes. But sisi kumukala pressure sana join wamene. Musana bije nonse tufuna skefa amenya nyimbo bando disangalale tifine kena ko disipita mulungu akudalitseni nonse magoma nonse Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.